kudzuka mokhumudwa uku ayi makosana nde munatilephera tisanamepo apapa munatilephera 15 biliyoni zoona tionongeso katundu wa 15 biliyoni chifukwa cha negligence yanu zoona apatonde simunachita bwino tapa ife kumavutika nthawi imene mafereza kulibe mafereza kulibe mutabisa fereza kwina kwake kunifi kwanuko nde fereza ja kumafoira kuonongeka mpaka na kumulola onongeke nkumaonongano zida zimenezozo tizononge nopanopa ayiniyo nde munatilephera magayi of course eti tinakusinthani sizotiso mulimboma komano tizini nazilungamo munatilephera you did not stand by us simunachita bwino tu apapa kumakamba zoti weso nde ungwambaso ndi milandu lero bwanji of course inotingamana ili choncho kunotino lero lindenda nkobwera mwa milandu yake ndiyotani chakumama kuno nkhani ndionena kuti bungwe la nefi ndizoti tsopano lalengeza kunena kuti kuli katundu kumeneko omathamangira 15 billion malawi kwacha amene anapanga expire mafetereza mbewu zina zoterozo ndipo akuyenera aonongedwetu ndithuli nde kuti tikaononga choncho 15 billion ili m'madzi yapita ikatero sizotitu ndiyoti chokera kuti imene ndiyoti ndi ndrama ya ifeyo misonkho ya ifeyo amalawi mundilole ndi fotokoze bwinobwino kuti zikukhala motani chabwino mulamuliro uja wa Malawi Congress Party kunabwera nde kuti bungwe lija la NIF lomwe cholinga chake chinali kuthandiza alimi kuti adzikapeza ngongole komanso adzikapeza nde kuti zipangizo za ulimi mwina mwake pa ngongole koma mowathandizira choncho kuti maprocess ake azikhala ngati ofikirika ngakhale ali osafikirika nefiyo tinayiona zomwe imachita imakonda nde kuti kuthandiza achibale a anthu andale enawonso anali mkati momwemo ngongole zimangoperekedwa kwa anthu achipani enanso achipani ake amakhala odziwika osangoti achipani wamba enanso kuchipani komweko akati apite koma nde kuti kukhomereredwa tikukambatuza kuchipani cha MCP nawo zinapezeka zonena kuti basi kumene kuja kunifi akuti kunagulidwa kuti kufertilizer ochuluka kwambiri kubwera nde kuti zipangizo ngati mankhwala othira kumunda ambiri kwa basi mbewu ndi mbewu zambiri kwa basi zipangizo zina zimapaipi zokathiririra ulimi wa nthirira zambiri mabwera nde kuti zimashini zina ndi zina zimapampu zokathirira ulimi wa nthirira zambirimbiri chomwe chinaziteka ndi chani chapezeka zonena kuti basi zinthu zimangokhala kumeneko kaya mazibisa kaya motani basi kumangokhala kufikira ponena kuti katundu uja basi ngofika tapapa nde waonongeka fertilizer uja kupanga expire bwera nde kuti zosayenda zipangizo za ulimi zokathirirazo mapaipiwo zinazo nde kuti zafika point yoti basi kuwola kumabwera nde kuti kubwera mapampuwo kufoira bwera nde zambiri mbewuzo zachita kuti zanaonongeka mukudziwa kale chimanga chingakhalise mpaka nanga 2 years 3 years chinaonongeka kubwera nde kuti ngakhale mafertilizer amene tikunenera akukambaso zoti kuli magalimoto ena kumeneko amene amangokhala naonongeka kuti basi apapa nde tipanga bwanji akungozi yang'ana mwina muziwonanso pa screen panopo nawo chifukwa cha zimenezo atachita nde kuti macalculation onse ndizoti ngati mwachitsanzo nde kuti tikumponera kumeneko zithu zimene tikuziona zindi zakumponera nifi yakumponera imeneyo ndizoti katundu eseyo pamenepo akukwana ndalama zokwana 15 billion ndipo akuyenera akapangidwe disposed mwanjira ina yake basi ndopanda ntchito basi akuyenera akaonongedwe ndithudi 15 billion Malawi kwacha kumponera kokhatu kumenekoko zoti madepot ena amene kunali za nifi ndezikuyenda motani koma kumponera ko 15 billion Malawi kwacha fertilizer amene magaifeti nkalira fertilizer nthawi imeneyo fertilizer ayi ndithudi ndekuti kumangomusunga kumene kuja kumangomusunga sabwino feyo kuno kukolilongwe kumana kuti tenkalira koma ndekuti anfanzi naso yakudowa koso enkalirira somwenaso mafertilizer omweyo koma ayi ndithu usapatsa fertilizer ja mpaka na fertilizer chokuonongeka basi ndekuti tikuonongana papa izi ndizechani magayi chabwino chairman ndekuti a committee nake ku parliament yomwe imatchedwa kuti committee on commissions akukamba zonena kuti ndekuti ayamba kaye aunika iwowo ngati ku parliament kuna kuti ndizoyenerera kuti mwina mwake
tikaonongedi katundu ameneyo kapena tipange motani komano ndiye kuti tu izini ngati mbali imodzi yongothandizira kunena kuti misonkho ya Malawi isaonongedwe iri kuti naka asapezepo mwayi mwina mafereza nake ndi abwinobwino mmene momo zipangidwe sotauri bwinobwino ndiye kuti tione kuti zingathandize bwanji Malawi kusiyana kuti no zikangonongedwa kapena akathi aliyena ake atengerepo mwayi basi ndiye kuti atenge katundu ameneyoyo. This is not good. Etinene choncho izi zinthu sizabwino olo ndi pang'ono pomwe. Ife tikuvutika kusonkhetsa misonkho, inuyo mwafuna mwakoza ka guidance ka department kana kakoti kathandiza Malawi ngakhale sikamathandiza Malawi nkukapangira pampo ndalama zija misonkho ija kumeneko kena kuono nkukagula katundu ndikumangomuyang'ana mpaka naonongeke mpaka ndikuonongeka chonse ndalama zochuluka. Ife ndiye kuti no basi tu kukhala nkumasowaso even kuma anthuso kumafaso ninjala sofa mafereza nalibe because let's be honest apart from ndiye kuti no ng'amba yomwe inapezeka kuti inakhudzako madera angapo maboma angapo kuno ku Malawi maboma ena ndiye na mvula ndithu inagwa koma zokolola sizinalongosoke kwa anthu ena ndena chifukwa mafereza kunalibe mafereza amene anife amango asunga mpaka nakumulola kuti no apange expire ndiye kuti motsogozedwa ndi ajaji pane cha Congress. So unfortunate my guy, so unfortunate. Chabwino muna kathandiziro fans omwe inali ku Congress ko masapota ano omwe omuna akathandiza ndi fereza ameneyo what could have happened chinakachitika ndizane sizoti pamene pomwe akathandiza anthu a Congress mana akathandiza a Malawi ndikuti ndalama yathu ijabwe ziruzo zono topa at the end of the day inathandiza Malawi koma kunali fans ena kumene yomwe imadandaula mpaka na pano ife amarikhomerera ife munaona Jessica Bwira anabwira ari kumauza achinyamata imwaona panopo kutuluka zinthu zambiriru zonena kuti ayi anthu ena ndiye anaononga ndalama ifenso kumairo dabwa zoti mboma moja moti munalena amana apanga izizi ifeyo sitinadye nawo komabe kakhala sitinadye nawo tidzapanga defend kwankhula kwa bwanje kumeneko muzapanga defend anthu onena kuti anapanga zosokonekera iyayi munthu wina alesaka amanyoza wa Congress namene muli pa social media nonse muzirani muziyankha no kumuteteza ngakhalebe ndizoti anapanga chipongwe kuti anadya ikha ndalama zofe sitinadye nawo ndi inu azinyamata Congress mufuna muziteteza zimene zozo muziteteza no zinthu zonena kuti no inuyo ndiye muzikhala no makasu basi inuyo ndiye muzikhala no zijeni no sopano zinthu zotetezera zo blokera muzilandira miyala ndi inuyo basi ari kumuteteza munthu amene no anabano misonkho ya Malawi ndi kudya china chilichonse ndiye basi muzimuteteza basi for yodi ngwa Congress. My guy, you better wake up maveseseri izi ndizijane manena zidza kuti no osalola andala akuyuzeni ife akati nane manena pano pakone kuti no kandi we wandani kandi wa DPP kandi wandani never come to me osayerekeza kubwera kwa ine nditi ndalama tako ziti yayi chana kuti mwina makoza ndiyozene ukunama kwambiri kwezi ine nimajira Malawi sine majira ndani sine majira chipani yayi nimajira zinthu zimene zingakathandize kuti Malawi akhale wabwino and this time tikukamba zinthu ngati zizi tizidzudzulira tikuna kuti sizoona yayi pamene amalawi amavutika anthu a Congress komweko tu anyamata amene sanapindule nawo amene apindule nawo zimene zijazi zakunifi zijazi mwina mwake awo makosana Congress anangoganiza zongotenga katundu chondoka kamutsekera kunifi kompaka nakupanga expire kuonongeka pati kufaro onongeka katundu wa ndalama zochoka fazina akati nyamata nako komponena koko bwezi murapanga empower ni ndalama zimene zizi munarapanga empower ndi kuti mwina mwake ndi mafereza amenewa alima ndi kuti mwina pa business out pena pake bwezi tikunena kuti at least ndalama zonse zinathandiza Malawi koma taonana apapa ndalama zija ndi kuti zimangosungidwa kumene kuchapaka zaonongeka pa zinthu tikazipange dispose. So unfortunate my guy pena papa kumana uri pena makokochosani kujaso sizoti nali mistake chinayi chinthu china chaka chona kuti chana sitikanaziwa zonsezika kakona kuti noyo simunachosedwa akuti